ongi aeg, et me alustaksime oma esimese paneeli diskussiooniga. Meie pealkiri, kas seksi ost või müük pärsib Eesti majandust, on küll intrigeeriv, aga ilmselt poliitiliselt ebakorrektne tänases Eestis. Aga just läbi selliste intrigeerivate arutelude ju sünnib tõde, aga ma palun teie ette kõigepealt tänase peapanelisti Daisy Järva, kes on Eesti turismi edendaja. Peet Roos on Riigikogu liige, Eesti Naisuurimuse Teabekeskuse juhatuse liige Ilvi Jõe-Kännan, olge hea, ja Eesti Inimõiguste Keskuse ekspert Mani Säär. Daisy Järva teeb lühidalt sissejuhatuse, viskab õhku, ma loodan, mõned teesid, mõned küsimused, mille üle me siis saame arutada. Palun. Vaatame, ei. Nähten alati tehnikaga viga. Hea rahvas, väga meeldib siin kõiki näha. Enamus on leidnud aega tõsise tööpäeva siia tulla. Järelikult teema on vajalik Eesti ühiskonnas. Ja mina olen väga pikki aastaid söönud seda leiba, mis on seotud inimestega, seotud Eesti positiivse imagoga, sest mida turismitööstus ju tegelikult maailmas müüb. Me müüme ilusat Eestist. Ja kui me vaatame neid sloganeid, mis on Eestil olnud, siis kõigepealt oli meil Welcome to Estonia, siis oli paremaks muutumise maa, nüüd on hea üllatuste maa, positively transforming ja nüüd oleme me positively surprising. Et teisisõnu, me püüame leida seda positiivset, mida maailma viia ja vaieldamatult selleks, et see tööstus areneks. Ka muide, kui ülemaailmse turismipäeva puhul käis meil üks teine minister avamas, majandusminister, nimetas ta tõepoolest meie majandusharu suurepäraselt ka tööstuseks. Ehk selles suhtes, selleks, et seda Eestit müüa, tooteid teha, selleks on vaja positiivset imagot. Aga nagu tööstusel ikka on ka väiksed jääknähud ja siinkohal on tegemist sellega, et vaieldamatult puutume me kokku aastast aastasse, küll mitte väga suurel määral, nagu siin ütleme mõned arenguriigid, ka inimkaubandusega ehk inglise keele sõnaga, siis traffickingiga ja seksimüügiga ja vargustega, mis sellega kaasneb ja narkomaaniaga ja kõik see, mis sellega kaasa toob. Ja kui ma vaatasin nüüd natukene tagasi valmistades, et kui palju me oleme siis seda teemat nagu valgustanud ja kas ka midagi pressi on jõudnud, siis võtsime välja aasta 2003. Ja siinkohal ajakirjanikud Päevaleht esitasid küsimuse arvamuse prostitutsiooniks, kas Tallinnas võiks olla punaste laternate tänav? Ja vastused olid sellised. Et meil oli siis abilinnapea nimega härra Ivar Virkus, ja kes leidis, et Tatari tänav tuleks muuta punaste laternate tänavaks. Et siis tuleks hästi palju turiste, oleks hästi palju teenuseid pakkuda ja võt olekski meil selline tore kvartal. Neli Kaalikova ütles selle peale, see mõte on alandav. Imre Soorem ütles, prostitutsiooni tuleks reguleerida ja mina olen hüüatanud, et lõbumajad elurajoonidest välja. See oli see aasta 2003. Edasi avaldus mul selline võimalus, et mind pandi Eesti delegatsiooni, et Rootsi riik kui rikas riik aastal 1996 korraldas ülemaailmse esimese laste ja noorsooprostitutsiooni vastalise konverentsi, kus oli 2000 delegaati. Järelikult üle maailma on see väga suur probleem. Ja kui vaadata seda programmi, siis kaunis kuninganna Silvia oli selle patroon, ta oli ise kohal, ta istus terve esimese päeva kohal. Järelikult, et see probleem ei ole mitte tõsine ainult, ütleme, nendes arenguriikides, vaid ka nendes arenenud riikides. Ja vaatasin natukene ka neid Euroopa materjale, siis Euroopa ministrite nõukogu on 1991 andnud välja juba siis soovituse recommendationi, mis tähendas siis kogu pornograafiat, prostitutsiooni, laste ja noorte inimeste
seksimüüki. Ja vaatasin ka natukene turismitööstuse seisukohalt. Siin on sama asi, et on olemas ka Euroopa ühesõnaga liidu paberid, mis on, ma lugesin, ma ei hakka neid siin praegu ettegi lugema, nad on hästi kantseliitlikus tekstis, mis ütlevad, et kõik riigid, kes arendavad turismi, peaksid tegelema seksi probleemiga, prostitutsiooni probleemiga, kuna ta ühesõnaga pärsib turismi arengut ja pärsib rahavoolu riikidesse. Et see oleks siis ühesõnaga lühidalt sellest seisukohast, mõttes, et natukene minevikust ka, natukene meie tööstusest ja ma arvan seda, et siin päeva jooksul tuleb kindlasti väga palju sellest juttu ja vaieldamatult, et kui me oleme maailmas investeeringute seisukohalt, turismi seisukohalt kaardil positiivsena, mida vähem on meil kriminogeenseid probleeme, mida vähem on meil prostitutsiooniga, mida vähem me oleme ka rahvusvahelises pressis, siis vaieldamatult asjad lähevad hästi. Aga viskan sellise palju, et ma natukene uurisin Rootsi pressi ja palusin seda uurida ühel oma sõbrannal, kes elab mitmeid aastaid juba Rootsis. Kuidas me sattume sinna pressilehekülgedele? Mörd ehk mõrv ja teine, kui prostituudid ületavad uudisepildise. Toon sellise fakti, kui me vaatame statistikat Rootsi turistide tulekust siia Eestisse, me tõepoolest tahame neid saada, siis need arvud meil vähenema. Et me peame kõik selleks tegema, et ühesõnaga saada siia raha teenustostjaid, aga mitte nende teenustostjaid, millest meil täna juttu tuleb. Aitäh, Taisi, kui sa rääkisid nendest suurepärastest sloganitest, näiteks Welcome to Estonia, siis millegipärast meenus mulle Tai kuningriigi ülemaailmse reklaamikampaania slogan 1000 naerasmaa. Aga hea, et sa tulid meedia rolli juurde. Ärme räägi ajakirjandusest, räägi meediast, mis on hoomamatu, meelelaudselt. Noh, kuidas me siis suhtume sellesse seksiärisse prostitutsiooni pärast sellest populaarset tõsielusarja nagu näiteks Naistevahetus või Maamees otsib naist või mida iganes. Toome selle meedia rolli sisse, kas meedia pigem toetab seda, noh, saate isegi aru, mida ma mõtlen. Kas meedia kaudselt toetab tegelikult aeg-ajalt seda seksi, ostu, müügi, äri või vähemalt selle mõttelaadidega seerimist reetud? Nii, ma alustan nüüd sama küsimusega, kas on sees või väljas? Oli sees. Nii, muidugi meedia toetab. Meedia toetab seda lihtsalt põhjusel, et see on huvitav, see on müüv, see on selline keelatud piir. Ja meedia taastoodab väga sellist samasugust suhtumist. See ongi põnev, see ongi natuke keelatud, mistõttu see on ka ahvatlev. Ja seetõttu ühiskonna suhtumine, mis meid eriti murelikuks teeb, on noorte suhtumine. On prostitutsioon üldse mitte nii hukkamõistnud, tegelikult võiks olla. Aga mul ei ole kaasas kui paberid, kui Taisile, aga mul on peas üks mälestus üsna hiljutisest ajast. Ma käisin Brüsselis nädal-paar tagasi, olin seal mõnda aega, paar päeva ja Põhja linnaosas jalutades, päike hakkas loojuma, näen mina Brüsselis esimesel korrusel suured vitriinaknad, et seal on üks naine ja peseb akneid. Ja ise mõtlen, mis ta kardinad ette ei pane, kui ta nii paljas on. Ja nüüd saan tänavat edasi ja vaatan, seal on veel paar sellist naist pesuväel akneid pesemas. Ja saan äkki aru, ka Brüsselis ma olen sattunud punaste laternate linnaossa. Seal on naised, kes müüvad ennast akna peal napis pesus ja kui ma sellest probleemist siis hiljem kohalike Eesti Brüssel lastega selle teema üles tõstsin, siis öeldi, et jaa, neil on ju väga palju kliente. Mõelge, kes siin kõik koos on. Mõelge, kes siin kõik koos on. See on väga hea äri siin. Nii et kui me nüüd meedia rolli sisse tõime, siis ma vaatasin ka meedias siis avaldatud ja jäin üsna nõus ühe Rootsi, nüüd kahjuks see ühkis küll peast ära praegu, mis oli tolle Arno ja Niini, aga kes kirjutas üsna minu meelest realistlikud sõnad. Et prostitutsioon, see on nii vana amet, et sellest nii-öelda lahti saada on keeruline. Aga mis on ühiskonna valik, on see, kuhu me selle piiri tõmbame, kas me saame selle nii-öelda enda kogukonnast väljapoole lükata
Tyson rääkisime, meie ei jõua tervet maailma suureks võtta, aga meie ühiskonnal on valik. Kas me oleme Skandinaavia poole peal või me tolereerime seda, mis kõik siin toimub ja tekitame endale ka punastele. Aitäh, jah, mitukümmend tuhat suhteliselt hästi makstud Euroopa Liidu ametniku või sihtrühm võib olla tõsine väljakutse, aga menetlusest Brüsselis tegelikult võib ju lähenedagi asjale teisest otsast. Prostitutsioon kui äri, olgu ta nii legaliseeritud või kontrollitud tahes, idee kohaselt ju toidab väga paljusid majandusharusid, taksondust, ööklubisid, baare, restorane, kaudselt hotelle. Me võime rääkida, et loob uusi töökohti, proua Eili. Kas me üldse saame niimoodi lähe? Mina või? Jah. See tuletab mulle meelde minu lemmik reklaam siin, kui Kumu avati, siis oli Setu naine. Mäletate, see oli fantastiline. Ja Setu naine oma rõivastes ütleb, mina vä? Kumu vä? Mina vä? Okei, ei, minul oli hoopis nisuke mõte, et teen kummarduse Euroopa Liidule oma avasõnaga, sest et Euroopa Liidu seisukohalt on igasugune inimkaubandus, nii seksuaalse ärakasutamise kui ka tööle sundimise eesmärgil inimõiguste rikkumine. Kas kuulete mind ilma? No siis võib tagasi võtta, aitäh. Mis on siis inimkaubandus? Ma arvan, et me kordame seda mitu korda tänases ürituses, et seda defineerib ka ÜRO konventsioon. Konventsiooni täiendav rahvusvahelise organiseeritud kuritegevuse vastu võitlemise ja naiste ja lastega kaubitsemise ning muu inimkaubanduse ärahoidmise ja karistamise protokoll, tuntud ka kui Palermo protokoll, kus käsitletakse inimkaubandust kui isiku ekspluateerimise eesmärgil värbamist, vedu ja nii edasi ja nii edasi. See on artikkel 3. Nüüd ma arvan, et see on väga tähtis, et me nimetame seda Palermo protokolli, et me saaksime paremini aru nendest definitsioonidest. Oluline definitsioonis on see, et ekspluateerimise eesmärgil müüdud ohvri nõusolekul ei ole tähtsust. Ei ole tähtsust. Ei saa ütelda, noh, ta oli nõus. See on artikkel 3b. Siis Eesti ratifitseeris protokolli 10. märtsil 2004, nagu juba varem mainitud. Inimkaubanduse peapõhjuseks on prostitutsiooni nõudlus, mistõttu on valdav enamik inimkaubanduse ohvreid naised ja lapsed. Kuna inimkaubandus võib toimuda ka ühe riigi piires, kaitsevad need protokolli artiklid ka neid, keda müüakse prostitutsiooniks ja sunnitööks enda kodumaal. Siin on järgmine väga oluline osa sellest protokollist, mida meeles pidada. Võtmeküsimuseks on tegevuse ekspluateeriv otstarve ja mitte inimeste liikumine oma riigis või üle riigi piiri. Protokoll käsitleb nõudlust kui naiste ja lastega äritsemise tegelikku ajendust. Nii, nimelt seda pikemalt ja põhjalikumalt on käsitletud nendes vihikutes, kirjutistest, mis seal taga on jagada tasuta. See on ka tänu Ameerika, may I express thanks to you right now? Way back in the early 2000, I was involved with a project. As a result, there are some publications on trafficking and prostitution that was funded by the very US State Department that you mentioned. So I hope you'll do it some more. We need it. Okay. Proua Ildi, kas siis pääsib majandust või? No tulegi selle küsimusele.
Küsimusele, kas seksi ost või müük pärsib Eesti majandust, võib vastata, et pärsib küll. Nagu juba teisi on selle viinud, nagu juba Reet. Uurimused on näidanud, et paratamatu osa prostitutsioonist on organiseeritud kuritegevus. Kuritegevuse takistamatu laienemine mis tahes valdkonnas mõjub aga pärsivalt kogu Eesti majandusele, sealhulgas selle rahvusvahelisele mainele. Küsimus tuleb näha tervikuna ja mitte ainult ärina. Keda ja mida ohustab prostitutsioon? Kõige enam on ohustatud prostituudid ise. Neid ohustavad haigused, samuti klientide ja vahendajate, nimelt vahendamine on ju meil seaduslikult keelatud, aga meil nad on olemas. See tähendab samuti, see ohustab, neid ohustab haigused, sest see vägivaldsus on mängus. Ohustatud on ka prostituutide kliendid ja klientide pereliikmed. Haiguste ja vägivalla hind on ühiskonnale kõrge. Tagajärgede likvideerimine jääb maksumaksja kohustuseks. Tervikuna võetuna pärsib seksiäri ühiskondliku heaolu, selle tervist ja turvalisust. Muuseas, tahaks soovitada neile, meil ei ole kahjuks siin palju mehi. Ma arvan, et võib-olla üle aja läinud, eks ju, aga ma kohe... Väga palju ei saa üle aja minna. Tähendab, muuseas, tahaks soovitada neile, kellel on probleemid vastassoost inimesega suhtlemises ja kes arvavad leidvad lahendust seksi ostmisega, et kasulikum oleks selle raha eest pöörduda psühhiaatri poole. Positiivseks arenguks riigiks saab nimetada järgmist. Juunis 2005 tõepoolest, ma räägin, nagu asjad tegelikult on. Juunis 2005 tegi Eesti kirikute, nüüd räägin, mis on positiivsed asjad. Eesti kirikute nõukogu valitsusele pöördumise, milles palus keelustada prostitutsiooni ostmine ning tõkestada tõhusalt inimkaubandust. 2008. aastal leidis Eesti Avatud Ühiskonna Instituudi uuring, et, ma tsiteerin, võib täheldada selget trendi, et üha rohkem inimesi üle Eesti väljendab oma eitavat suhtumist lõbumajadesse ja kaudselt ka prostitutsiooni. Prostitutsiooni tähendusest Eestis kriitiline häälestatus kasvab. Üha enam vastajaid kalduvad toetama prostitutsiooni keelustamist ja sellega eeldavad riigilt üha suuremat aktiivsust prostitutsiooniäri ohjamiseks. Aprillikuus sel aastal jõustus uus karistusseadustik, kuhu on lisatud ka inimkaubanduse paragrahv. Kokkuvõtteks saab ütelda, et igasugune inimkaubandus on inimõiguse rikkumine ja on keelatud rahvusvaheliste konventsioonide ja nüüd ka Eesti karistusseadustikuga. Seoses sellega on oluline märkida, et ohvri nõusolek ei ole tähtsust ning võtmeküsimuseks on tegevuse ekspluateeriv otstarve ja mitte inimeste liikumine oma riigis või üle riigi piiri. Ettepanek. Järgmisena tuleb panna karistusseadustikku seksi ostmise keel, nagu on see Rootsis, Norras ja Islandil. Aitäh, proua Jõe Kännom selle diskussiooni kõne eest. Anni Sääl. Valge Tallinn ja reguleeritud selline, tänav Brüssel. Kas on kuskil mingi kesktee või pigem üks või teine? Kuna minu töövaatab, mind võib ka kuulema ilma nagu te näete, Eesti riigis kõike salvestatakse. Et kuna minu töövaldkond on seotud pagulastega, siis mina ütleks, et tegelikult ühtne joon ongi tegelikult pagulased. Ja tänaga sooviksin ikkagi tuua ka seda aspekti siia sisse, kuna pagulased on seotud tugevalt inimkaubandusega tihtipeale ja seda aspekti peaks lähemalt vaatama. Et nad võivad tulla ka seaduslike viiside sisse, viisasid taoledes turismibüroodes, aga tihtipeale tulevad ka kaubalaevadega või siis ka kasutavad neid ära inimkaubitsejad, lähtudes nende psüühilisest olukorrast ja sellest, mis nad on läbi elanud. Neid on lihtne ära kasutada ja
see ei ole ainult Eesti probleem, et see on tegelikult üleüldiselt Euroopas ikkagi, inimkaubitsejad ju tunnevad neid, et Eesti on siiski ka üks transiitriik, et oleme ka oma silmaga, mitte me ei ole tuvastanud neid, aga meil on olnud juhtumeid, kus on tugevad kahtlused, et tegu on inimkaubanduse ohvritega ja meil on ka olnud üks klient, kes on ütelnud, et läbi Venemaa tulles tal ei olnud piisavalt palju raha ja teda sunniti seal prostitutsioonile. Et seega see ei ole ka ainult probleem naisterahvaste probleem, vaid on ka meesterahvaste probleem. Et neid ka sunnitakse, kas lähtuvalt siis nende psüühilistest probleemidest või öeldakse, et kodus on teil laps, näidatakse pilte ja öeldakse, et teil lapsega midagi juhtuda. Et seega teie küsimusele vastus, et ühtne ei ole mingi pagulase. Leidsin huvitava uurimuse, millele viitab Briti soouurija Catherine Hackett. Reeta täiesti kuulata. Tema väidab, et Indoneesias ja Malaisias on see väljapääs väga paljudele naistele. Ehk siis prostitutsioon, nad teenivad sellega 40 korda rohkem. Ja naised ise väidavad, et see on lihtsam ja puhtam töö, kui töötada põld. Ja see Briti uurija väidab, et on piirkondi, kus see on vältimatu. Selleks, et natukenegi mõne perekonna jaotustaset hoida, on seegi täiesti normaalne. Taisi ja Reet, mis siis on? Kas me võime üldse niimoodi lähtuda? Me oleme nüüd globaliseeruvas maailma olema. Võib-olla ma tooksin siin Tai näite ja siin kotis on mul ka Tai seksturismist ja mitu brošüüri kaasas selle organiseerijatele teie raamatu kokku. Et vaieldamatult huvitavat õhku paisatud küsimus ja juured on põhjalikumad. Ma tooksin nii Tai näite. Tais hakkas prostitutsioon arenema 19. sajandi lõpus, kui hakkas arenema turism. Organiseerijad ei olnud mitte Taimaa kodanikud ise, vaid hiinlased, kes olid hakkajad ja tegutsejad. Siis võtame siin teise maailmasõja ajal, kui hästi palju sõjaväelasi. Siis ühesõnaga tekkis see variant, et oli võimalus müüa seda teenust, sinna juurde alkoholi, restorani teenust, majutusteenust, ehk tekkis selline kombineeritud tööstusharu. Ja nii edasi. Praegu on Tai väga suure probleemi ees, kuna ta pärsib juba riigi imagot ja kui me võtame välja Tai riigi ametliku seisukoha, mis on antud ühesõnaga ka nende koduleheküljedel igal pool, seal selgitatakse Taisse sõitvatele turistidele, ärimeestele väga konkreetselt ära need taustad ja ka antakse nõu, mismoodi käituda ei tohi ja kuidas tuleb oma tervist hoida, et mitte tulevikus AIDSi ohvriks langeda. Ehk teisisõnu, Tai riik on sellest teadlik, ta on selle teavitanud, selle probleemiga tegeletakse ja vaieldamatult Tai teenib oma turismirahast väga ikkagi tootepõhiselt, Tais on väga palju näha, aga teisalt on see seksuaalturismi probleem olemas. Veel on siia juurde näite. Kui meil puudub selline statistika, et meil hordide kaupa Eesti mehi läheks Taisse. Spetsiaalselt on olemas reisibürood, kes korraldavad meestele nõnda öelda lõbureiside korraldamisega. Me oleme väike riik, me oleme läbipaistev riik, kui midagi sellist toimuks, ma arvan, et meie press oleks ammu selle avastanud. Aga Saksamaa tõepoolest on olnud selliseid asju ja siis oli siin olnud selline variant, et nendele nõnda öelda, nende meeste ja naistele siis Saksamaa on korraldatud täpselt selle marsruudil reise, et näha, millega nende mehed siis ühesõnaga Tais selliste reiside aeg tegelevad. Ehk teisisõnu, need probleemid on olemas ja see on väga valus probleem, kuna see on väga suur tuluallikas. See on kõik need arenguriigid, kus ühesõnaga lihtsalt pakutakse seda teenust ja vaieldamatult Tai kui riik on selle teadvustanud. Ja vaieldamatult ühesõnaga need AIS uurijad võivad teha neid uuringuid ja vaieldamatult neil on osaliselt ka õigus. Ehk võib-olla tõesti, et see seksiteenuse pakkumine on võib-olla kergem töö kui 24 tundi riisipõlul olla. Aga teisalt mõtleme selle peale, mis selle naise psüühikaga juhtub, mis on tema tulevik. Ja kui me tuleme veel kord Tai juurde tagasi, ma tulen tagasi siin selle Stockholmis toimunud kongressi peale, siis tegelikult need
tagajärjed võivad olla väga hurvad. tähendab, iseenesest suurepärane äri viia üks lennukitäis abielumehi Taisse ja siis 2 tundi hiljem nende abikaasad teise lennukiga tagasi. kontroll reisija. Kaks kärgast üle. ja et see äri suurepäraselt hästi toimib, näitab see kena näide, et Pattaya oli peale teist maailmasõda kaluriküla umbes 5000 inimesega. Tänaseks, siis 60 aastat hiljem on Pattaya 1 300 000 või 400 000 ja enamus kohalikud, kes seal elavad, on just nimelt selles samas tööstuses tööl. Ja kuninganna, kes väga muretseb selle teema pärast ja nii-öelda oma riigi maine pärast nimetas Walking Streeti ümber Meeting Streetiks või mingisuguseks muuks asjaks, aga see kõik ei aita, kui tegevus ei muutu. Aga positiivne uudis siis lähtudes meie riigi sloganist on ju see, et me ei ole Tais ja me ei peaks olema ka Põhjamaade Tai. Ehk siis me võime küll rääkida töökohtadest, hotellibusinessist, millest iganes, mida see nagu tundub, et võib-olla prostitutsioon nii-öelda rahastab, aga lõppkokkuvõttes rahastab ikkagi kuritegelikku süsteemi ja lõpuraha läheb, transformeerub punase kabrioletina Marbeiasse, mitte Eestisse. Nii et ma arvan, see on nagu alla tegemisega, et alguses on võib-olla jah soe, aga pikas plaanis on see väga halb, seesama Tai näide. Anni, no aga selge on see, et kuritegevus pärsib majandust ja prostitutsioon on seotud kuritegevusega ja inimkaubandus on seotud kuritegevusega. Eks see on majandust pärssiv ja maine ja majanduskasv on omavahel kindlasti seotud. Aga miks me üldse ei arutle nii-öelda tsiviliseeritud seksimüügile, kontrollitud, maksustada, prostituutide kaitsele rajanevat seksimüüki, mis tegelikult võiks tõsta ju, näiteks turismisektor käib, aga see on täiesti kontrolli all. Ma usun, et täielikult kontrolli all olemist sellist asja ei ole selles alas ikkagi, et inimesi saab sundida, neid saab ära kasutada ja tegelikult tahte tuvastamine on väga raske. Et kui võtta teemaks alaealised, siis alaealiste puhul nende tahe ei ole veel välja kujunenud, nad ei tea, mis on neile see hea, mis on halb ning tulevikus võivad seda kahetseda. Et inimeste nõrkusi ja vaimseid haigusi ei tohi ära kasutada, et tihtipeale nagu ka eluliinist edapöönder on öelnud, et inimesed ei tea, kui neil on vaimsed haigused, või seda isegi kõik teine ei pruugi seda teada. Et seega, kui ta läheb sinna, see ei ole tema tegelik tahe, vaid see on lihtsalt kokkulangevused. Seega ma arvan, et peaks olema täielikult ikkagi keelustatud. Kas ka kriminaliseeritud? Kriminaliseeritud. Ost kindlasti kriminaliseeritud. Või olete samamoodi nõus, et mingisugust kontrollitud, maksustatud prostitutsiooni ei tohiks Põhjamaades Eestis? Teoreetiliselt see kostab väga hea, aga praktiliselt see ei ole võimalik. Hollandis ju on seaduslikult lubatud, aga seal on ka meeletud probleemid ja jälle kuritegevusega, organiseeritud kuritegevus, see on paratamatu tagajärg. Asi, kas me tegelikult peame või võime aimata, kui palju näiteks tänases Eestis selles seksiäris raha liigub? Kas meil on õrna aimu ka? Väga hea küsimus ja väga raske küsimus, sellepärast me enne siin kohvikuulis mõtme daamiga siin arvutasime seda asja, et palju neid üldse võiks arvuliselt olla, et on pakutud kuni 5000 prostituuti, on pakutud väiksemaid arve, et seda statistikat välja tuua ja kui palju liigub seda raha nõnda öelda varimajanduses, mis maksuturule ei jõua kunagi riigi eelarvesse. Ma arvan, et siin võib-olla veel tähtsamad majandusteadused võib-olla oskavad kuidagi kaudselt selle summa välja tuua. Aga vaieldamatult see ei ole see teema, et me saaksime Eestis üldse rääkida mingisugusest legaliseeritud tulubaasist. Aga teisalt mul on siin üks selline info, mis ütleb seda, et Šveits, riik, kuhu poole me tahaksime hästi liikuda, kus on erinevad rahvusgrupid, kus on kõrge elatustase, kus ei ole kunagi mingeid vastuolusid, mingeid streike ega demonstratsioone ja ometigi Šveitsis asutati prostituutide õigusi kaitsev ametiühing. Ja kes siis ühesõnaga protestivad?
asutamiskoosolek toimus Genfi Punaste laternate linnaosas Pakees, mis on tuntud oma eitava seksikaubanduse poolest. Seksitöötajate ametiühingu liikmeks astus 80 inimest. Teised panelistid. Seksiäris töötajate ametiühingu loomise aktuaalsusest Eestis. Ma hea meelega püstitaks küsimus hoopis niimoodi, et kui nüüd maksustada prostitutsioon, realiseerida ta selle tasemeni, et me kontrollime ja maksustame ta. Mina tahaks küsida, kas me nagu reaalselt ühiskonnana nagu peame õigeks seda raha kokku koguda. See on minu meelest ka selline valikute koht, et kas see on moraalselt õige. Samamoodi me ju vaidleme isegi hasartmängumaksu ja aktsiisi üle, millest ma saan veel aru, alkoholiaktsiisi ja tubakaaktsiisi üle, aga prostituutide peab makse koguda. Ma arvan pigem, see oleks üsna küüniline, ma ei tea, kuidas teised. Anni ja proua Ilvi. Ei, no ma olen selle vastu, selge. Mis see on? Mul ka palju lisanda ei ole ikkagi vastu ja prostituudi ametiühing kõlab nagu ikkagi väga vastuolulise. Aga suudan justiitsminister. Michal, makse maksab maksta ja riigieelarve tasub täita, et ega Reformierakonnale mingit plaani. Eelarve tasakaalu viia läbi. Eelarve viiakse tasakaalu, see plaan on olemas. See plaan on valitsusel olemas, aga ei, no kuulge, ega alguses me ju rääkisime sellest samast, millesse meie koostööga algas inimkaubanduse koosseisu karistusseadustiku kirjapanemises. Nii et tegelikult see on see töö, mida me täna teeme, nii et ärme nüüd ametiühingutega liiga kaugele lähe. Ja kusjuures muuseas on teema ikka, et ametiühingud võib hakata streiki korraldama, nii et kunagi tea kuulsin. Aitäh, härra justiitsminister, aitäh kõigile esimestele panelistidele.